L'éther ou l'être suprême élémentaire. Poème philosophique et moral de Pierre-Jean Martin de Bussy, 1796. Chant 5. Mortel, reconnaissez un moteur nécessaire. Sans lui rien ne s'entend, tout est fable ou mystère. Avec lui tout s'explique, et la religion ne peut sans aucun fruit qu'alarmer la raison. C'est elle toutefois qui doit pendant la vie éclairer les humains et guider le génie. On ne peut s'abuser lorsque l'esprit ne croit, n'assure et ne répand que ce qu'il sent et voit. Sachons nous affranchir des erreurs de nos pères. Ne nous égarons plus en pays des chimères. Tout objet de la foi n'est qu'une absurdité que prêche l'imposture à la crédulité. Le bon sens s'y refuse et ne saurait se rendre qu'aux seules vérités que l'esprit peut comprendre. Un Dieu qui s'est caché, le Dieu qu'on dit jaloux, qui est, qui punit, est-il un Dieu pour nous? L'immensité des cieux, la matière éternelle, qui se montre et se meut, qui partout étincelle. Voilà l'être divin qui déroule les temps, qui fait germer la terre et qui parle à nos sens. Il s'est fait homme en moi, de lui je vois tout naître. Nul mortel n'a besoin de foi pour le connaître. En supposer un autre et craindre son pouvoir, disons-le, c'est avoir des yeux pour ne pas voir. C'est trahir sa raison et se tromper soi-même. Abjurons à jamais ce ténébreux système. Ne voyons sous le ciel rien de miraculeux, rejetons l'impossible et croyons à nos yeux, à notre entendement, à notre sens intime, et ne déifions ni l'erreur ni le crime. Assez et trop longtemps les aveugles mortels ont craint d'un Dieu vengeur les châtiments cruels. Il n'était réservé qu'à la philosophie de nous débarrasser de cette crainte impie, et de nous délivrer des tyrans couronnés qui par d'indignes fers nous tenaient enchaînés. Plus sages, plus instruits que n'étaient nos ancêtres, nous avons en horreur et les rois et les prêtres, qui sans cesse abusant de leur fatal pouvoir, causaient notre ruine et notre désespoir, despotes arrogants, dominateurs infâmes, qui dévoraient nos biens et dégradaient nos âmes. En renversant le trône et brisant les autels, les Français sont rentrés dans leur droit naturel. Affranchis désormais de ce double esclavage, l'Europe connaîtra ce que peut leur courage. Législateurs, sur vous un grand peuple a les yeux. Ne soyez plus pour lui des hommes, mais des dieux. Il a mis dans vos mains le sceptre et sa balance. Illustrez ses destins, contemplez son espérance. Sur les droits des humains, sur leur égalité, posez les fondements de notre liberté. Étendez vos regards sur la race future. Subordonnez vos lois aux lois de la nature. Proscrivez ces vains noms par l'orgueil inventé que de prétendus grands, trop longtemps, ont portés. Détruisez ces abris de la fainéantise, ces suppôts dangereux du trône et de l'Église, dont la stupide audace et l'art insidieux distillent l'imposture et parlent au nom des cieux, qui s'osent arroger l'insolent privilège de consacrer un Dieu dans un pain sacrilège, qui font manger la chair et qui boivent le sang de ce Dieu qu'une vierge eut, dit-on, dans son flanc, qui mourut attaché sur un gibet infâme, qui se ressuscita, reprit son corps, son âme, remonta dans le ciel, sans que sa mort pour nous ait adouci sa haine et calmé son courroux. Nous accablant toujours de toutes nos misères, et damnant les enfants comme il damnait les pères. Dévoiler cet amas de mensonges sacrés par les Nazaréens sottement révérés. Soyez de vérité une source féconde, et nous verrons en vous les bienfaiteurs du monde. Contenez les méchants, abhorrés en tout lieu, ils pêchent contre l'ordre et non pas contre Dieu. On ne peut offenser un sylve imaginaire, mais si, par leur complot, ils désolent la terre. Réprimez les excès de leur perversité. Nous pratiquons le bien, aimons-le pour nous-mêmes. Voilà des bons esprits la science suprême. Fit-on jamais pour Dieu ce que l'on fait pour soi? Je ne sais rien de lui, sinon qu'il est en moi. Je crois ne rien devoir à l'être que j'ignore. Les sages, les savants sont les dieux que j'honore. J'excuse les erreurs, je prise les hauts faits,
je plains les criminels et je hais les forfaits. Si pour le bien public, dont le nom seul m'enflamme, il fallait de mon corps voir séparer mon âme, je ne m'en plaindrais pas, le sacrifice est grand, mais le devoir l'impose et la vertu l'attend. Qui peut de son pays bannir la tyrannie, doit-il priser ses jours et calculer sa vie? Nul ne m'asservira jamais de mon aveu. Vivre libre ou mourir, voilà mon dernier vœu. En fier républicain, en citoyen fidèle, poursuivons sans pitié les traîtres, les rebelles, et ne dictons la paix, ne goûtons le repos, qu'après avoir détruit les rois et leurs suppôts. Détournons les esprits d'un culte fanatique, que nos cœurs tout entiers soient à la République. Le plus grand intérêt de quiconque a bien vu est d'avoir du civisme et d'aimer la vertu. Ô patrie, ô vertu, vous êtes mes oracles. Les cœurs formés par vous enfantent des miracles. Mon plus ardent désir, ma seule ambition, serait de mériter l'honneur du Panthéon. C'est dans ce monument que l'univers contemple, dans ce lieu consacré, dans cet auguste temple, que reposent en paix ces heureux immortels que la France a jugés dignes de ses autels. Là ne sont pas ces rois, ces tyrans redoutables, qui furent trop longtemps impunément coupables, ces prélats scandaleux, ces prêtres imposteurs, des plus rares esprits lâches persécuteurs, ces sujets immoraux, ambitieux et traîtres, qui flattaient bassement et détestaient leurs maîtres, ces ministres sans foi, ces juges arrogants, qui dédaignaient le peuple et courtisaient les grands. Mais là sont ces héros, dignes de notre envie, qui reçurent la mort en servant la patrie. Ces hommes transcendants, ces sublimes esprits, qui respirent encore dans leurs divins écrits, ces orateurs profonds, ces poètes célestes, qui de nos préjugés ont détruit tous les restes. Adorables objets, les cœurs à votre aspect sont pénétrés d'amour et saisis de respect. Vos noms et vos vertus passeront d'âge en âge, et nos derniers neveux viendront vous rendre hommage. Quand d'un peuple fait libre on a bien mérité, on a de justes droits à l'immortalité. On peut pour quelque temps surprendre son estime, mais dès qu'il aperçoit l'ombre même du crime, loin de déifier d'illustres scélérats, il les voue à l'opprobre et ne les damne pas. Lorsqu'un fatal penchant que donne la nature produit un assassin, un brigand, un parjure, ils sont assez punis du crime d'un moment, en subissant des lois, le juste châtiment. Sans que leur passion à la vertu rebelle leur fasse redouter des peines éternelles, déjà trop malheureux d'avoir été méchants, de n'avoir pu dompter les funestes penchants, qui malgré leurs efforts tyrannisaient leurs âmes. Il leur fallait encore éprouver dans les flammes, même après leur trépas, des tourments odieux, c'est qu'il existerait un Dieu plus méchant qu'eux. Libre de ces terreurs, mettons au rang des fables le Dieu qui n'eût voulu faire que des coupables, qui ne versant sur nous que de rares bienfaits, eût pu sur nos malheurs ne s'attendrir jamais, qui toujours s'abreuvant du fiel de sa colère, punirait les enfants du délit de leur père. Non, ce Dieu-là n'est pas, non, jamais son vouloir n'eût pu réaliser un caprice aussi noir. Plus on fait redouter sa haine et sa vengeance, et moins nous lui devons d'amour et de croyance. Ne voyons dans la mort que le plus doux repos, le terme de la vie et la fin de nos maux. Rendant aux éléments toute notre existence, notre être va s'unir à la grande puissance. Réparer la nature, activer ses ressorts, remplir ses réservoirs et grossir ses trésors. Là finit tout espoir, et mon âme tranquille voit sans aucun effroi son éternel asile. Chassons de notre esprit la crainte des enfers. Qu'il inspire aux humains est un fourbe, un pervers, un apôtre insensé, vain prôneur de mystères, qui se repaît d'erreurs et d'absurdes chimères. Taisez-vous, cachez-vous, imbéciles tyrans, qui nous prêchez un Dieu qui damne ses enfants. Nous le représentez sans bonté, sans clémence, usant cruellement de toute sa puissance, et punissant encore au-delà du trépas, sans jamais pardonner, c'est prouver qu'il n'est pas. Sublime vérité, viens consoler la terre, répands sur nos esprits ta divine lumière. C'est toi qui nous apprends à juger sainement, en daignant te montrer à notre entendement. C'est par toi que j'ai su remonter à la cause, qui nécessairement
a produit toute chose. Si mes sens m'ont trompé, si j'offense les dieux, qu'aurais-je à redouter? Mon erreur me vient d'eux.